pas un bras dans la coupe immense. Sous les taillis, pas un murmure. La tiédeur du silence s'y coulant au long des ramures. L'air orageux lourdement plane, où la résine des mélèzes mêle son odeur, où se fane la mousse, où s'étouffe et s'apaise. Le sanglotement des fontaines, dont les méandres bleus se tordent, à l'ombre immobile des chênes. La vaste paix monte et déborde, s'épand la nuit qui commence. Calme ambiance que renforce, exhalant leur sourde fragrance, les troncs dénudés qu'on écorce. Harmonieusement confus, déroulent ces floraisons blanches, l'écho lointain d'un angélus, mélangé aux fouilles des branches. Et soudain la forêt s'étire, darde ses frondaisons flexibles. La forêt tendrement soupire, comme un cœur vers l'inaccessible. Midi, un frelon brusquement passe et bourdonne. La forêt, qui palpite imperceptiblement, s'éteint la clarté dormeuse de l'automne. Des silences envolés planent à travers le vent. Nous dresserons la table en plein air, sous un chêne, dans l'herbe fine et l'odeur verte des rameaux. Et nous nous assiérons cette ombre qui traîne et froisse autour de nous ces bleuâtres lambeaux. Vois-tu trembler le ciel parmi la nappe rude, où j'ai posé le pain, la soupe et les fruits mûrs, les brimbales qui sentent bon la solitude. Voici l'eau fraîche dans la gourde de bois dur. Écoute bien. Ta chienne au bout de ses champs d'orge a dû lancer, le lièvre rusé rentre au bois. La chasse approche et l'on entend en pleine gorge Tambel hurler. Garde ton fusil près de toi. Quelle douceur d'allumer un feu de bruyère, à la nuitée d'y accrocher sa marmite, de souper en rêvant au seuil de sa chaumière, quand la lune fleurait comme une clématite, et de tendre une biche familière, se faufilant silencieuse au ras des branches, le reste de son pain et de la voix, légère, danser en s'ébrouant par les clairières blanches. Dans l'odeur des charbonnettes, la forêt s'endort. À peine le vent halète, au frondaisons d'or. À travers les feuilles mortes d'azur champi, au soleil ouvrant sa porte, le bacchus tapis. Dans la coupe solitaire, presque inaperçue, arrondit son toit de terre, comme un dos bossu. Au fond, le lit de fougère, le buffet branlant, le pain près de la soupière, dans un linge blanc. À l'ombre du toit rustique, sous un baliveau, la fontaine aromatique tord son écheveau. Et parfois un rouge-gorge vient voltigeant, du framboisier qui le loge, boire au flot d'argent. Ou sauvage sans contrainte, comme un lièvre paix, savourer d'une âme simple cette immense paix. Avoir pour toute richesse et suprême don
sous l'humble toit qui se dresse, en cet abandon, pour qu'au ciel me sourie l'azur infini d'aimer comme un enfant pris, d'aimer mon ami. À l'ombre des sapins exhalant leur arôme, s'ouvre, un peu gluante, des bises. Le vent indolemment fait tomber des alises, et le jour qui s'écoule à la saveur d'un baume. Les torpides sanglots montent des fondrières, languissantes prières et qui scandent les chuchotis légers qu'ont les blancs de Hollande, et les trembles semant leurs feuilles aux lisières. Souplement écartant les branches enlacées, détaillées d'un bleu d'hortensia, un brocard, suspendant sa marche cadencée, frotte ses cornes au tronc des acacias, renvoyant l'écho, les coups brefs qui l'assaignent, et piquant à tes fouilles du bec, l'écorce crevassée rugueuse d'un chêne, tout tombe en crépitant la verse des glands secs. Un mulot dérangé a glissé sous les ronces, et je rêve aux solitudes douces. Mon cœur pacifié te pénètre et s'enfonce en toi, comme le pied des hêtres dans la mousse. Le soir entre, s'assied dans la pénombre rouge, tresse ses ailes d'ombre à la clarté qui bouge, et rêve. Il est notre hôte. Accueillons-le tous deux et laissons librement l'essor vaporeux qui nous vient visiter, la porte large ouverte. Écoute, la forêt, non plus chantante et verte, mais rauque et ténébreuse autour de nous s'endort, pendant que de la mousse, une amertume sort. Âpre, qui vient griser d'un pénétrant breuvage nos sens très affinés de faune ou de sauvage. Senteur de sources fraîches et de menthe et de buis, monte comme à la bouche obscure d'un vieux puits. Senteur de l'infini, senteur de la nuit nue, dont la bleuâtre chair frissonne et se dilue à la vitre où s'épand la vive floraison des fantasques bouquets clos par les tisons. Calice crépitant aux sanglantes macules, fleurs dont chaque pistil s'étire et gesticule. Jette tes épineux ajoncs sur les landiers, et restons genou à genou près du foyer. Du reflet empourpré de nos songes s'éclairent, nos cœurs avec les murs du logis solitaire. L'univers trouvé étroit disparu pour nous. Nous ne sommes qu'un couple uni de ramiers doux, qui vivent inconnus par la forêt profonde, blottis l'un contre l'autre et livrés à l'instinct, libérés de penser comme pense le monde. Rien autour de nous de gênant et d'humain, des bêtes seulement dont nous partageons l'âme, un cerf énémoré sous la lune qui brame, et peut-être, à travers la nuit s'épaississant, muet promenant des yeux phosphorescents, un loup. Par tout l'espace et la fruste nature, et le bois fraternel ouvrant son arche obscure, et la terre, le ciel et le vaste au-delà, qu'un dogme mensonger trop longtemps nous voilà. Loin des ineptes freins qu'ont accepté les hommes, soyons tout entiers enfin ce que nous sommes. Dans la hutte sauvage avec son toit de jour, percevons l'infini puisque nous nous aimons. Et laisse entre le soir qu'il s'assaille et protège, le seuil clos et le lit près de la cendre tiède, où la flamme indécise en vacillant s'éteint. Serrés l'un contre l'autre et livrés à l'instinct, au farouche désir, tel un fleuve à la rive,
nous saurons deviner avec sa profondeur et son déchaînement l'étreinte primitive, et dans son abandon nous aimer comme on meurt. Au ciel hivernal confondu, des chaînes en lugubre frisent, et que l'ombre fantomatise, dardent leurs gestes éperdus. Comme une lourde bétail assoupie, chargée de noirâtre crinière, genêt fripé, myrtille, bruyère, des rochers d'orme accroupis. Asile pour les bêtes russes, les ronciers aux vastes enceintes s'étendent, où la vague emprunte des pinces au sol dur s'émousse. Dans un repli marécageux, du bois, un peu d'eau sombre grogne, et très loin une hache cogne, très loin à l'horizon neigeux. Puis s'éteint le rythme qui frappe, l'écho mort, la peine au cercueil, et sous les baliveaux en deuil, s'étale un silence de trappe. Volant les rameaux corrodés, la neige insensiblement tombe, et, seul vivant, parmi la combe, fuit un sanglier déhardé.